Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiThenjiwe. Molweni. Sifunda kwincwadi kaLuke weshumi 15 ivesi yeshumi namhlanje. Ngokukwanjalo ndithi kuni kubakho uvuyo emehlweni ezithunywa zikaThixo ngomoni omnye oguqukayo. UYesu apha kule kwesahluko seshumi 15 usifundisa ngee-parables eziyi-3, ngemizekeliso emithathu. Umzekeliso wegusha elahlekileyo, umzekeliso wemali elahlekileyo, umzekeliso wonyana wolahleko. Usibonisa indlela esonwaba ngayo xa sifumana izinto zethu ebezilahlekile. Nathi siyavuya mos xa sifumene imisebenzi. Ubukade ungasebenzi wafumana umsebenzi, uyavuya kakhulu. Ufumene into ubukade uyifuna nokade uyithandazela. Naxa sifumene izindlu besingenazindlu, siyavuya xa sinezindlu. Naxa ngoku uYesu enathi, siva ukuthi uYesu nathi, siyavuya kakhulu. Xa esiphilisa siyavuya kakhulu. Xa ehamba nathi siyamva sithi nje ngokutshilo wathi ndizawuba nani soze ndinilahle soze ndinishiye. Siyava uthando lwakhe. Naye ke apha kule mizekeliso isibonisa intliziyo yakhe iyonwaba xa siguquka sisiya kuye. Xa besilahlekile sizigusha ezilahlekileyo sibuyela kuye uyonwaba, intliziyo yakhe iyonwaba kakhulu. Ithi ke ngoku ivesi yeshumi, xa ke ngoku simamkele uYesu, simvuma njengeNkosi noMsindisi wethu, kuba khona i-celebration in heaven, kuba khona ibheshi yomhlaba, kuvalwa izitrata, kuvuywa, kuselebhreyithwa, kudenswa. Ngumona omnye onguwe nam, xa ndim nje kwavuywa, kwavuywa, kwanwatywa, kwakubakho ulonwabo. Xa ke ngoku sibaninzi kangaka sisaved, kunjani ke entliziyweni kaYesu? Noba wonwaba gqithi, wonwabile, intliziyo yakhe wonwabile. Masibe ngabanye ke nathi xa ke ngoku sonwabile simfumene uYesu, masibize abanye ke ukwenzela into yokuba zingapheli iipati, ii-celebrations mazingapheli in heaven. Ngakumbi ngoku kwi-end times siyabona sonke. Masibe ngathi njena iipati ezulwini mazingapheli, iibhesha ezulwini mazingapheli. Umzuzu nomzuzu makuthiwe nanku, nanku, nanku umoni. Kuvuyiswane nomoni omnye, kuvuyiswane namawaka ngamawaka aboni abamkela uYesu Kristu, ababuyela kuYesu Kristu. Sikhumbule kaloku uba asingobalapha. We are in this world but we are not of this world. Ayilo khaya lethu eli lo mhlaba, khaya lethu lizulu. So xa save the lost, senzani? Sibathathe sibabuyisele ekhaya, sisebenzele ekhaya. Asifuni nje na uyohlala sodwa phaa kwezaa zindlu nakwezaa zitrato zagolide, kwezaa mansions, sifuna nabo baye khona. Siyavuyisana, siyavuya kakhulu. Enkosi kakhulu ngosimamela.